Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin dunya waddin wa Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma Bapak Kiai Haji Ahmad Hadi Zaini Malik, insyaallah nanti akan mengisi acara. Kemudian guru kita Bapak Kiai Haji Ahmad Syukron Khalil, insyaallah nanti akan mengisi acara pada malam hari ini. Orang tua kita Ustaz Bapak Amsir, insyaallah beliau akan memimpin tahlil dan tahmid. Kita doakan kepada kita doa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. See you.
Kisah Maulid insyaallah akan dipimpin oleh Tim Hadroh dari Majlis Nurul Fitri, pimpinan Ustaz Bapak Haji Bapak Ustaz Muhyiddin. Kepada beliau saya persilakan. Sallu alaihi, sallu alaihi wa sallimu taslima. Dawis apa? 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 Dawis apa?